Mga bisinos, mas o menos 700 gayod. Mga persona que ta considera drug pushers y users. El que dale confianza con el presente administración de Duterte. Estos mga quien ya anda na mismo Barangay Hall na Labuan, junto con el Barangay Kapitan Oning Maravilla y también con el diaton mga otoridad. El que sometel de la cuerpo que quiere sila man bagong buhay. 700 gayon na report di Joseph Sosobrado. Resulta de este Oplan Tukhang el 4 barangay en dirección a barangay de Labuan como el Limpapa patalo ni también el Sulubong libando con el di ila maga na di la maga vivientes que en envuelto na droga prohibido como drug pusher y drug users ya alcanza na más de 700 maga personalidad el en dirección a un cover court na barangay de Labuan ambos envuelto este na usada de droga prohibido. Durante el speech de la Chief PNP, Chief Superintendent Billy Beltran, el OIC Regional Director con el mga vivientes quien envuelto na droga prohibido, ya elabora el cosa el mandato, cosa mandato de la nuevo cintao presidente del país, Rodrigo Duterte, con este gani de su mensaje kay por causa con este bien apretado y estrictamente implementación con este gani, con esta implementación de un plan Tukhang. Durante también el programa ali na barangay de Labuan, tiene un persona que taliba el paquete de shabu. Yaman surrender también este ele, según con ele, ya comprale na barangay Recodo, pero cuando ilegale na barangay de Labuan, ya sabe que este día gale la man surrender el sumete sila di la cuerpo, ya sumete ten con ese droga prohibido na barangay kapitan de Labuan, Oming Maravilla. Ya presentaten kanaton si Oming este droga prohibido también el otro pa de su mga constituente que presentamente en mencionado lugar. Uy kita partner el más el entrevista con el OIC Regional Director Billy Beltran. Sabi niya, siya mismo ay nakita niya kung gaano sirain ng droga ang ating society, ang ating community. Okay, kaya ipinangako niya sa taong bayan na talagang gagawin niya ang lahat para puksain itong problema ng sambayanan. Kung 1,000 man ang kailangang mamatay, gagawin daw niya ito para lamang talagang mabawi ang ating sambayanan laban sa krimen na dulot ng droga, laban sa addiction na dulot ng droga. Ese papel peso palabra larga el OIC Regional Director Chief Superintendent Billy Beltran con el mga persona que envuelto de droga prohibido. Taingita también él con el mga mayores que ya presenta también namin sa lugar para man libre también sila con el dila mga anak nila mga pamilya que en causa también de droga prohibido para también puede correr el mga vida de este dale buen futuro. En sí, partner más reciente update acerca con este más de 700 y ya enderezar na barangay de Labuan para someter de la cuerpo ambos envuelto na usada y vendida de droga prohibido. Joseph Sosobrado, 105.9, Imidya mo, FM.